Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, saflar paw aqdirmar huiqlar manrlar-eu laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Erpersu deuvma 4 deuvyaq 13 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqdui dawqtawvluf Miqyaer-euq Zaqyo-anr siqnya-eu tsawrganr hawr-eu jan-eu jeq-eu lafkhoer nuima tiqsiq taef-aer taqnya lar-awr, aerkhar maqza-eu tsawrhaq pyeuflar-eu uqtaf, Kali byan-eu lof-aer byanlar ngae keuvni mr-eu gharduq mae laer aertaq-euq mae. Aqdui yawqghaq navluf tsawrhaq tiqghaq nav-anr nae daefdov le-euq ngeur ma laq? Nawr daefle-euq ngae nan-anr, nawr zaq tiqghaq lof-aer mirtsaq-euq khoertav urlar-euq mae. Nawr-aq byankuf-eu tsawrhaqzaq pyeuf-eu mae. Aqjox-aer law khawfni, nawr tsawrkhav khavlar-eu gharduq yahuiq yamanr lar-eu mae. Nawr khoernav maqtser tsawrhaqzaq pyeuflar-eu laer huiqlar manrlar-eu maqngeur-a. Aerkhawf, tsawrkhav khavlar-eu laer huiqlar manrlar-eu mae. Nawr huiqlar manrlar nar-aq, nawr zaqsiq tsawrganr hawr-eu ghovshaw nya-eu jeq za-awr, zaq pyeuf ngae navmaqtser mrnya sharnya dzaeqlar-eu mae. Saflar paw khawf khoerlof-aer mae. Nawr daefpov daefpar-euq ngeur nar-aq, nawr Miqyaer-euq saevdzeuf lafkhoer daefle-euq mae. Aryamq dzeur-ir nar-aq, nawr Miqyaer lof-aer durdzaeqlar-eu maqngeur-a. Aerkhawf, nawr-aq Miqyaer-euq saevdzeuf hawr-eu Miqyaer-euq arghaer-anr dur-eu lafkhoer daefle-euq mae. Nawr-aq Miqyaer lof-aer durler-awr, Miqyaer lof-aer mr-eu gharduq daefle-euq mae. Nawr saflar paw daefpar le-euq ngae nan-anr nae, nawr-aq Miqyaer-euq yaerbof hawr-eu Miqyaer-euq saflar-anr nae daefle-euq mae. Ardanq bae-eu ngae nan-anr nae Miqyaer-euq saevdzeuf anr-eu mae. Khoernar-aq, nawr saflar paw tsawrkhav khavlar-eu gharduq yahuiq yamanr lar-eu mae. Saflar paw tsawrkhav khavlar nar-aq, nawq-eu lafkhoer anr-eu Miqyaer-euq daef-eu jeq hawr-eu byankuf-eu jeq byanaeq nya-eu mae. Nawr saflar paw ngaeq-aer huiqlar manrlar nar-aq, nawq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer-euq arpyar ngaeq-aer mrluiv nya-awr, Miqyaer-euq baoq lafkhoer nae yawdaef daefnya-eu mae. Teubaqda mirnae, Kalizaq ghawqmya ghaq laejae duidui-eu khawf, yawqha nae noeqtaq-euq lof-aer maqpyeufler nyani jawrluf-eu mae. Saflar paw-euq garkawv tiqjeq navnav hawr-eu panmaeq-eu tiqjeq navnav-aq, saflar paw tsawrkhav yakhav lar-eu mae. Tiqjeq nav-aq, maqyaef maryaef-aer pyeufler nya-eu dur. Aerkhawf maqzif-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, bizif-eu gharduq saflar paw tsawrkhav yakhav lar-eu mae. Teubaqda mirnae, 2 Beqtuvluv deuvma 3 deuvyaq 18 lafkhoer aqdui-anr aernaeq laf-eu, aqdui-euq Sanqpaq hawr-eu kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu aqyawf-anr siqnya-eu jeq-eu lafkhoer huiqlar manrlar-awq laer aertaq-euq mae. Khoernar, Erpersu deuvma 4 deuvzaq 15 lafkhoer aer-eu, uqduq pyeuf-eu Kali-euq lafkhoer yawqpaw navluf huiqlar manrlar laer aertaq-euq mae. Nawr Miqyaer-euq yaerbof nae saflar paw huiqlar manrlar nar-aq, nawr nawq-eu daefzir lafkhoer jav-eu Miqyaer-euq arpyar lafkhoer yawdaef daefnya-awr, Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar manrlar-eu gharduq zifdan ni mrnya-eu mae. Teumirnae, yaerdawq-eu lafkhoer huiqlar manrlar-awr, Miqyaer-anr siqnya-eu paw huiqlar manrlar-awq. Hawr-eu aqmyanluf guiqlanq shar-awr, yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq taf-awq. 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvyaq 2 lafkhoer aertaq-euq, zaqnanq aqcoer dawrmawf-eu lof-aer, nawmaf khawf shawrjaev ni ghae-eu aqcoer pyeuf-eu yaerdawq-anr dawrmawf-awq. Dawr nar-aq, nawmaf huiqlar manrlar taef-a laer aertaq-euq mae. Nawr saflar paw huiqlar manrlar-awr, yaerdawq paw huiqlar manrlar-eu gharduq, nawr yaerbof taef-aer dzaw-eu maqngeur-eu, aerkhawf yamr caw-eu mae. Yaqkov deuvma 1 deuvyaq 22 lafkhoer aertaq-euq, khoer uqtaf, nawmaf naqbawr nae narhaq-eu tsawrhaq taef-aer maqpyeuf ni, yaerdawq-anr mrcaw-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Naqbawr nae narhaq-eu tsawrhaq taef-aer pyeuf nar-aq, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae laer aertaq-euq mae. Nawr mrcaw-eu yaerdawq khoer-aq, nawq-eu lafkhoer jav-eu mae. Yaerbof ardeuv taef-aer noeqtaq-awr nae, nawr tsawrkhav maqkhavlar nya-a. Aqdirmar tsawrkhav khavlar-eu-aq, nawr ngamr nae Miqyaer-euq yaerdawq-anr yawdaef daefcaw-eu garnae lar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr bidaef pov bidaef par-awr, nawq-eu saevdzeuf bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf nawq-eu yaerdawq lafkhoer huiqlar manrlar-awr, yawqnan navluf yawshawr saflar naeq-aer yawdaef daef-eu ma. Ngamaf-aq, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr lafkhoer yawdaef daef-awr, ngamaf-eu daefzir lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeufler nya mae. Ngamaf Yeqsur Kali lafkhoer hawr-eu yaerdawq-eu lafkhoer huiqlar manrlar-awr nae, aqmyanluf yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq taf-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aer-eu, iqnan aqdui saflar paw huiqlar manrlar-eu-aq, aqdui yaerbof ardeuv taef-aer noeqtaq-awr nae maqhuiq maqmanr lar nya laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, iqnan aqdui nae gui-awr nae aqdui nae yagaq-euq lof-aer, iqnan aqdui yamr caw-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui nae yagaq-euq lof-aer, aqdui nae gui-euq lof-aer, aqdui maqmr caw nar-aq, aqdui-aq yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu jeq pyeuf mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae iqnan aqmyanluf aqdui-anr bae sheuqghae-awr nae aqdui-anr maeqnaeq luf-eu ghaq yawshawr saflar mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan zaqnanq aqcoer dawr mawf-eu lof-aer, iqnan aqdui khawf shawrjaev ni ghae-eu Miqyaer-euq dawq-anr dawrmawf-awq laer aertaq-euq mae. Dawr nar-aq, nawr hawr-eu ngar Miqyaer-euq lafkhoer tsawrkhav khavlar nya-awr nae, aqdui daefzir lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovle nyani yawdaef daefnya-eu mae laer, aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mir-a. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcawq nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-eu guiqlanq huiqma. Sar deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae sar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daef dav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.